E hia matahiti teie nei ʻoe te haʻapiʻiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa? Haere ra 18 matahiti tō haʻapiʻi noa ra i ʻō nei. Roto tō terā 18 o te matahiti, tō haʻapiʻiraʻa i ʻō nei. ʻA tahi nei matahiti pūhurehia te mau nūmera o teie porotuite bac parauhia ra i ʻō nei i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, mūtaʻa iho ra mea haere roa i lycée Paul Gauguin. Tēnā mau, nō te mea e faʻanahoraʻa ʻāpī paʻi ia teie, e mea ʻoaʻoa roa nō mātou, nō te mea e rāveʻa atoʻa paʻi teie nō te mau piahi ʻia haere roa mai i ʻō nei. Nō te mea e, mātou noa hia paʻi te mau matahiti atoʻa, haere mātou i te fare haʻapiʻiraʻa Paul Gauguin, hiʻo atu ai te mau tāpura nūmera a te mau piahi. Teie nei, haere pauroa anaʻe i ʻō, e mea fifi roa atoʻa paʻi nō te mau piahi, nō te mau tamariʻi atoʻa, tīaʻi, nō te mea ʻua rahi atoʻa paʻi te mau taʻata i ʻō. Teie nei rā, mea au roa te faʻanahoraʻa ʻāpī, e māuruuru paʻi nō te mau pū, nō te mau. ʻUa riro terā e faʻaʻōhieraʻa atoʻa tā tātou mau piahi, ʻaore e tāpaʻo pauroa i roto i te ʻoire Papeʻete, haere roa tīrē i tō tāna fare haʻapiʻiraʻa, haere tīrē i tō tāna fare haʻapiʻiraʻa, mea ʻōhie ē. E, mea ʻōhie ē, mea ʻōhie ē nō te mau piahi, nā mua roa, mau metua atoʻa, e nō mātou te mau ʻorometua atoʻa, nō te mea e mātau atoʻa paʻi mātou e piʻi anaʻe hia terā nūmera, haere mai hoʻi paʻi mātou e fārerei i tō tā mātou mau piahi, nō te faʻaitoitoraʻa atoʻa ia rātou. Terā hoʻi rā mau piahi e haere rātou i te nūmeraraʻa piti. Nō te mea ʻo tā mātou atoʻa e faʻaitoito nei ia rātou, ʻeiaha paʻi, ʻeiaha tāia, e au hoʻi paʻi rātou e faʻaitoito ʻia manuia atoʻa, nō te mea hoʻi e mea terā hoʻi roto i te parau o te mau hiʻopoʻaraʻa. E mea au rā nō te mea e hōroʻahia paʻi te taime nō rātou, ʻia tuatāpapa faʻahou ā rātou, ʻia manuia atoʻa rātou. I teie taime nei, ʻia au te mau nūmera i tae mai i teie taime nei, fātata te taʻatoʻaraʻa, ʻua roaʻa tā rātou porotuite, e aha te manaʻo, manaʻo ʻoaʻoa, manaʻo māuruuru? E, manaʻo ʻoaʻoa nō te mea e roto i te mau, terā hiʻoraʻa o te piha terminale L, hōʻē roto ia rātou, e tuatāpapa faʻahou ā ʻōna nō te pitiraʻa o te pupu, nō te hiʻopoʻaraʻa. Teie nei, faʻaitoito ia mātou iāna, ʻeiaha tāia, haere mai hiʻo, mau ʻorometua, fāfā, e hiʻoraʻa, ʻeiaha paʻi te tuhaʻa haʻapiʻiraʻa e au ʻōna e tuatāpapa faʻahou ʻia manuia rātou, ʻia manuia ʻōna. E mea ʻoaʻoa nō te mau nūmera e hōroʻahia mai. Nō te mea, mea ʻoaʻoa nō mātou te mau ʻorometua, ʻua hiʻo atoʻa mātou ē, ʻoia hoʻi ʻua ʻāpī atoʻa paʻi mātou i roto i te faʻanahoraʻa, mau ʻorometua, i te manuiaraʻa te mau piahi, e ʻua tuatāpapa maitaʻi hoʻi rātou i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa. Nō reira, māuruuru paʻi te mau piahi, nō tō ʻoutou itoito, māuruuru atoʻa te mau metua, ʻo tē tururaʻa mai i tā rātou mau tamariʻi, e tiʻaturiraʻa mai ia mātou atoʻa te mau ʻorometua, i roto i tā mātou mau tāpura ʻohipa. I niʻa i tō tiʻaraʻa ʻorometua haʻapiʻi i te reo Tahiti, tō tāua reo tumu nō te fenua nei. E aha te huru te uʻi i teie mahana, tē fātata mai ra i pīhaʻi iho terā reo, mea rahi rātou e ani ra, ʻia haere atu terā ʻāmaʻa nō te reo Tahiti? E, te huru te mau piahi, te rahiraʻa o te mau piahi, e māʻiti rātou te reo Paniora. Teie nei, e au paʻi rātou e māramarama e, teie nei, tiʻamāraʻa tō te mau piahi māʻitiraʻa i terā reo, ʻaore rā te tahi reo tā rātou hinaʻaro. Tā mātou rā hinaʻaro e faʻaitoito nei ia rātou, nō te mea tō tātou reo paʻi teie, ā? E, ʻeiaha paʻi tāia, e au hoʻi paʻi ʻia māʻiti teie, te reo Tahiti, nō te mea tō tātou reo teie, e rāveʻa atoʻa paʻi nō rātou ʻia tuatāpapa teie nei reo roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. E roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua, terā mau piha ono, haere mai te mau piha toru. E au atoʻa e faʻaitoitohia tā tātou mau tamariʻi, ʻia tuatāpapa rātou i teie nei reo, nō te mea e mea faufaʻa roa nō tātou, e mea faufaʻa nō te mau piahi nō ʻāmuri, nō ananahi, e nō rātou iho, e mea faufaʻa atoʻa nō te mau metua, e nō mātou atoʻa te mau ʻorometua, ʻia nehenehe atoʻa mātou e arataʻi ia rātou tō tā rātou mau faʻanahoraʻa haʻapiʻiraʻa. E tē ʻitehia nei rā, tē topatopa atoʻa nei te nūmera, te mau māʻitiraʻa, te mau piahi i te reo Tahiti. Nō te aha rā, teie nei tei roto paʻi ia rātou te pāhonoraʻa, ā? Tā mātou rā, te faʻaitoitoraʻa ia rātou. E, ʻia parau, ʻia parau tō rātou reo, tō tātou reo Tahiti. Nō te mea e reo tumu terā, e nō roto mai tō tātou mau tupuna, tō tātou mau metua, e au ʻia faʻaitoito i te parau. ʻEiaha noa paʻi, nā roto noa i te haʻapiʻiraʻa tāpati, auaʻe atoʻa te rāveʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. I maʻa mai ai tō tā tātou mau tamariʻi, i niʻa i te pae o te reo. Terā rā, nā mua roa tei roto hoʻi i te ʻutuāfare, ā, tē parau atoʻa nei au nōʻu iho, nō te mea e tamariʻi atoʻa tōʻu, e faʻaitoito atoʻa nei au i te parau ia rātou nā roto i te reo Tahiti. Noa atu tā tātou mau tamariʻi pāhono mai nā roto i te reo Farāni, ʻaita e fifi. Tāmau rā i te parau nā roto i te reo Tahiti, nō te mea tae noa atu i te taime, e ʻere hoʻi rātou feruri e manaʻo i te faufaʻa, e ʻite ai i te faufaʻa o tō tātou reo. Nā tātou atoʻa rā ei metua e faʻaitoito i te parau o tō tātou reo i tā tātou mau tamariʻi. I te taime nei, te rahiraʻa nō rātou, mea pāpū e haere atu i roto i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō ʻOutumaoro, ʻaore rā tē vai nei te tahi pae e haere i te fare haʻapiʻiraʻa ESSEP parauhia. E rave rahi ʻo tē haere nei i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro. E rave rahi atoʻa, e reva rātou i Farāni, te mau piahi hoʻi ia, te mau tamariʻi mea ravaʻi rātou, ā? E tā mātou atoʻa ïa e maoti te mau māʻitiraʻa tā rātou i rave nō tā rātou haʻapiʻiraʻa, e tē faʻaitoito nei mātou te mau ʻorometua ia rātou, i roto i tā rātou mau tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa, nō te mea nō tō rātou ananahi, ʻia manuia rātou i tō rātou ananahi, tō rātou oraraʻa. Terā rā mai te peu hinaʻaro rātou te tahi mau haʻamāramaramaraʻa, te tahi mau tauturu, teie nei mātou nō te tautururaʻa ia rātou, nō te arataʻiraʻa ia rātou. E aha te tahi mau manaʻo hopeʻa roa nō ʻoe? Manaʻo hopeʻa noa terā hoʻi ïa te faʻaitoitoraʻa, faʻaitoitoraʻa i tā tātou mau tamariʻi, i te parauraʻa i tō tātou reo, nā mua roa. Faʻaitoitoraʻa atoʻa te mau metua, nō te mea e ʻere atoʻa mea ʻōhie nō te mau metua i teie nei tau. E, nō te mea e tā tātou mau tamariʻi, tē hiʻo nei atoʻa rātou i te oraraʻa o rāpae, ā? ʻUa tīpeʻe atoʻa nei rātou i te tahi atu mau oraraʻa. Noa atu, ʻaita e fifi mai te peu tīpeʻe tātou te iho tumu o vetahi. E riro atoʻa te reira e faʻaferuriraʻa ia tātou, i niʻa i te faufaʻa nā mua o tō tātou hiroʻa tumu, faufaʻa atoʻa o tō tātou reo, nā mua roa te reira. Māuruuru atoʻa te mau metua, tē turu mai ia mātou, tiʻaturiraʻa mai atoʻa ia mātou, i roto i tā mātou mau ʻōpuaraʻa nei, i te mau ʻohipa atoʻa tā mātou e rave ra, ʻia turu mai i tā tātou mau tamariʻi, ʻia manuia rātou. Māuruuru roa.